amser mae pobl yn dod, mae fe'n rhoi fel y biscuits chip I nhw, a mae fe'n cael y digestives wedyn, ti'n Barrie, mae hwn yn nice. Diolch am gael fi yn eich tŷ chi heddi. Diolch am ddod. So, siwrd nes di a Nigel cwrdd? So, oedd yn 2011 a buon ni mas un o'r ffrindiau fi yn Cyfyrddin, a ni'n cofio bod yn y spread. A ar y pryd, o'n i wedi cael cwbl o drinks, felly gormod, a wedyn, oedd e'n llawn yna, o'n i'n gweld Nigel yn aml yn spread. Ddim yn siarad o fe dim byd, achos oedd lot o pobl o amgylch e. A y diwrnod nesaf, cwrdd sy'n y bore, a dynes I lan gyda text yn gweud, oh, it was nice to meet you last night, gobeithio gewn ni weld ti to. A ni'n meddwl, pwy yw hwn? Oedd dim enw, dim byd y diwedd e, oedd ni'n mynd I safio rifau. So ateb sy'n ôl yn gweud, oh, you know, nice to meet you too. Ddim yn cofio dim byd amdano neb, na pwy oedd e. Wel, ar y pryd, oedd e'r blind date yn y diwedd, achos ni ddim yn gwybod pwy ni'n mynd I cwrdd. Ond penderfynu cwrdd yn McDonald's Crosshands, a wedyn mynd o fyna I Cyfyrddin I cael bwyd. So cyrraeddus I yn McDonald's, i'n meddwl, rhaid, well fi ffôn o fe nawr I gweld pa car fi'n mynd I ddod. A ni'n cofio gweld N16 ref o flan I, car gwyn, BMW oedd e. A dechreuais I ffôn o fe, a wedyn o'n i'n clywed y ffôn o flan fi, sef car Nigel yn galw hefyd, y ringtone na. A wedyn, atebis i'r ffôn, was like, oh, hello, and he was like, oh, I think you're next to me, wedodd e. A edrychas I wedyn, it was literally his face in my window, and I was like, oh my god, oedd e fel, are you getting in then? And literally fel, I want to go home. Fel, o'n I ddim yn meddwl tam Nigel fe oedd, achos oedd gweud Nigel oedd enw fe, ond sort of name you here every day nawr, ydy fe, ti'n fel, sain nabod dim Nigel. So, blynydden, ddiweddarach, wrth gwrs chi jyst yn mynd mewn i'ch gilydd. Siw ma fe rown y tŷ? Sai byth wedi cwrdd unrhyw un mor messy a Nigel o blaen. He takes the biscuit. Oh, really? Yeah. Ti'n fel, fi'n gwybod nawr gyda'r ddau gyd tu fas ar fferm, mae bawen mynd I dod mewn y tŷ, ond dim ond jyst mewn un stafell, lan loft, lan y star, yn y bathrooms gegin. Fi'n gwybod yn union pwy sy'n dod mewn y tŷ amser fi yn ysgol, achos pan da fi nôl, bydd y cwpans I gyd, y gadled y fod, mae dishwasher agor. Sa'n credu bod e'n gallu gweithio'r dishwasher yn y washing machine, dim byd fel yna, mae fe'n really terrible yn y tŷ. Brilliant, that's one bad habit. A gan bod ni fan hyn yn siarad amdano fe, mae fe'n watcho nawr yn y studio, mae'n y mam bod ni'n mynd trwy bad habits arall e. So beth arall? Wel, bwyd, mae fe'n just, mae rhaid fe cael rhywbeth gyda fel te. Os mae fe'n cael cwpan y te, mae rhaid fe cael cakes neu biscuits. A ambell waith, fi'n trial bwyd yn iachus I fe, a wedyn mae fe'n mynd I agor y cwpwrdd. Why haven't you bought this? Why haven't you bought that? Mae'n mood wedyn. Mae fe'n joio pethau melys a biscuits yn enwedig. Ydw fel anti? Ydy digestive biscuits o hyd ar siop yn nes pob wythnos. Os nag wedi cael digestive biscuits, forget it. The day's ruined. Amser mae pobl yn dod, mae fe'n rhoi fel y biscuits chip I nhw, a mae fe'n cael y digestives wedyn. That's brilliant. Dyna fflat. Pwy sy'n eisiau bwyd iachus pan mae chi sawl packet o digestives? Diolch Barrie, fi di joio heddi, fi di cael lovely day. A fi di gweud o'r blaen Nigel, and I'll say it again, punch in.